bin schon 3 Jahre in Schweiz. Ich habe Arbeit. Ich habe so wunderschöne Team bei meiner Arbeit. Ich liebe meine Arbeit. Ich liebe die Leute, mit denen ich arbeite. Ich liebe die Leute in Schweiz. So unglaublich sehr und viel. Es ist einfach, jetzt im Moment habe ich schlechte Zeiten. Ja. Und ja. Jetzt weiß ich ganz genau, dass ich nicht zurückgehen will. In die Ukraine, ich meine. Vegnida el Grischun ei Lilia Havrilova culla perschuasiun da gleiti puspei saver turnar en sia patria al Donbass. Ussa, gleiti treis onns pli tard, seigi sia olma stauncla. Stauncla da tut las schliatas novitats. Am 18. Juni mein Mann wurde sehr, sehr schwer verletzt und er hat für 3 Monate für sein Leben gekämpft. Er hat die Hälfte von seiner Bauchspiegeldrüse, er hat die Hälfte von einer Niere, er hat die Hälfte von seiner Leber, er hat die Verletzungen im Darm, er hat Verletzte in seinem Lungen und sein Körper ist voll von Metallstücke von einer Bombe. Alle Ärzte haben das gelesen und was? Er lebt noch? Was? Er lebt noch? Die haben, ja, das ist ein Wunder. Und er muss wieder zurück. Es ist verrückt. Es ist einfach verrückt. Ja. Wo gibt es Bushaltestellen? Arrivada a Cuera ei Lilia Havrilova al matg 2022. Suenter ch'ella ha passentau las emprimas jamnas en in center da transit, ha ella saviu midar en ina habitaziun ch'il cantun ha mess a disposiziun. Aha. Dann ist es so. Wunderschön. Super. Ja. Was ist das? Das läuft trotzdem. So. Aha. Genau. Awesome. Super. Die Aussicht, hä? Super. Zweiten Stock und wir sehen fast keine Stadt, ja? Dagl entusiassem per la nova habitaziun ei dau empau in frust. Ella parta la habitaziun buc mo cun ses geniturs e siu frar ei vegnius vitier. Per che tuts hagien plaz, sto la feglia Adelina, che ha sedisch onns e fa il dieschavel onn da scola, parter la combra cun sia mumma. Ellas duas enqueran dapi varga in onn in'atgna habitaziun. Ich habe einfach Pech mit den Wohnungen. Ich suche eine besondere Wohnung. Eine Wohnung, die ein Stück Land hat, damit ich wirklich mich wie zu Hause fühle. Можеш поковирятися, да, щоб вона. Ні. Ні, але Ell'Ucraina viveva sia famiglia en ina casa cun in grond curtin. Anflar zatgei semegliont el contuorn da Cuera ei ina sfida. Яке місто? Я не знаю, навіть в інший кантон. В Італії. La sfida ei è stada gronda al mars 2022. D'anflar in suttetg per las var 1400 persunas ch'ein vegnidas el Grischun. Halina Ponomarenko cheu enamiez e sias collegas da Kiev ein secasadas a Mustér. We came here, we were sure that this war would end quickly. Yeah. Cura che nus essan vegnidas qua, eran nus persvadidas che questa guerra saja svelt puspè a fin. Nus avain pensà che nus sajan qua per quatter mais. Jau ma regord che jau spetgava trasor da pudair turnar. I can't say and can't predict. Ma uss na poss jau betg far prognosas. Jau turnass gugent uschè svelt sco pussibel. Ma la situaziun en l'Ucraina è fitg difficila. About the end of this war. Per il mument na poss jau betg dir insatge davart noss futur. At the moment I can't say about our future. У нас з вами доскладне речення знову. Mintga sonda vegn ella da Mustér a Cuera per dar scola. El cuors ei ina purschida supplementara per affons dall'Ucraina. Teaching is not only my profession, but it is also my passion and my devotion. Dar scola n'è betg mo mia professiun, mabain er mia passiun. Realize here as a teacher and Jau sun cuntenta ch'jau poss dar scola ed instruir la lingua e la cultura da l'Ucraina. The Ukrainian language and Ukrainian culture. У вас є навіть питання на Ella ei buc mo scolasta, mobein lavura 80% ella casa da attempai a Mustér. Спишіть під Quei ch'ei culla scolaras e scolars rutina, sto ella per emprender ella tgira. Ei seigi stregn. When you like your job, I think it's not so difficult when you don't like it. Sche ti fas gugent tes job, èsi pli simpel che sche ti n'al fas betg gugent. And Jau fatsch gugent omaduas lavurs. These jobs help me, yeah, to really help me to survive. Yeah, to Quests jobs han gidà mai da surviver ed èn stads decisivs per mia sanadad mentala. You know that Sch'ins fa insatge ed è occupà, èsi pli simpel da mantegnair la speranza. To keep, yeah. A Santa Maria en Val Müstair ha la vischnaunca dau a tscheins al cantun la casa Plaz per dar albiert a fugitivas e fugitivs dall'Ucraina. Tatiana Leschenko ei ina dallas 23 persunas che vivan egl anteriur albiert per la giuventetgna. Ella ei vida far gentar per sia feglia Varvara che ha survegniu visetas dad Eileen. Ellas han empriu d'enconuscher ina l'autra ell'emprema classa. Avon dus onns e miez cu Varvara tschintschava aunc buc plaid romontsch. Io non ho da quatter. Io non Quella es mia meglra cumpogna pervia da cha eu cugnuschè ella schon da prüma classa. Quai è ful special pervi da eu nu cugnuosch ningün chi imprenda uschè svelt rumauntsch. Perche quels ische hai svelt. Also ich habe einfach durch ils pleds che vain dit ils Kindle in prüma classa. Lura han einfach imprendà quels. Nu stai gnanca nu stai mai gnanca ningün jüder. Forse ün pain Hai. Hai. Stüsa. En Svizra sappien ellas viver en segirtad, a quai ei il pli impurtont per Tatiana Leschenko. Ella ei loscha co sia feglia ha empriu romontsch, ch'el ha anflau novas amitgas ed ei s'integrada. А я вам принесу чай, булочку. М? Окей? Спасибо. Ella spera che Varvara hagi vinavon plascher dad ir a scola e sappi pli tard emprender in mistregn. Ell'Ucraina luvrava Tatiana Leschenko sco manadra d'ina stizun. Schubergiar ei buca sia nova lavur, mobein in dals pensums che las fugitivas ed ils fugitivs han da liquidar. Ina lavur ordeifer la casa Plaz ha ella aunc buc anflau. Я хочу мати своє житло окреме для того, щоб в цьому житлі Жила моя Jau ma sent bain en la chasa Plaz, ma jau vess gugent in'atgna abitaziun per mai, mia figlia Varvara e mia mamma. Заробляти гроші, і для цього мені потрібна робота, щоб я Jau less lavurar 100% e sun alla tschercha dad in job. Я зможу самостійно оплачувати собі Sche lavur 100%, sun jau abla da pajar mezza l'abitaziun e las assicuranzas. Krankenkasse. Ed jau hai avunda daners per giavischs persunals. Особисті кошти на свої потреби. Also, Chalandamarz. Dacuort han duas persunas anflau ina plazza ed han bandunau la casa Plaz. Schglioc negin ch'hagi anflau ina lavur, di Ricarda Steiner. Ella lavura cheu duas uras a di. Also Jasmin kann auch mitgehen. Ich kann auch schauen, dass sie eine Bluse und eine Glocke bekommt. Aber wenn ihr dann zum Beispiel nach Müstair geht, muss sie dann einfach bei dir bleiben und nicht vorne bei den Schulkindern. Gut, verstehen, danke. Und nächsten Mittwoch würde ich mit den Kindern die, die Glocken holen. Die Glocken holen. Детей за колокольчиками. В среду за колокольчиками. Die, Glo die Glocken holen, genau. Ja, ja. Ist das okay? Okay. Okay. Vulair vessan veramaing tuots jent ün job, ma propi ir a tschercher üna lavur fa unas pacs. Perche? Bequemlichkeit? Nu sa. Id es pü, nu sa, schi schi s'aspettan pü cha nu gnian culla lavur per es. Also nu squitschai lura schon ora, schi'd es scrit ora alch, chi mussaina quest chi ha ün interess, ma fin l'ultim sto'la es lura ir il telefoner, i nun disch eir nu podain eir gnir cun vu, que nun es ningün problem, ma dalunga chi han ün inserat veramaing aint in maun e lura nu dà'l daspö nüglia. Viu sugl entir Grischun lavuran 38% dallas persunas dall'Ucraina. Per saver alzar quella quota porscha il cantun cuors da tudestg. Und heute machen wir eben auch so einen Dialog im Kleidergeschäft und im Schuhgeschäft. Also schauen Sie sich diese Wörter noch. Tatiana Leschenko va treis gadas ad jamna a cuors en scola a Santa Maria. Das ist die Bluse. Das ist die Jeans. Die Bluse. Jeans. Ich möchte. El hagi scret pliras annunzias. Els patruns pretendien denton ch'ella sappi communicar per tudestg. Einen Rock kaufen. Mhm. Okay? Ich möchte einen Rock kaufen. Jau less emprender tudestg uschè bain sco pussibel, per ch'jau haja la pussaivladad da communitgar cun las persunas, per ch'ellas chapeschien mai ed jau ellas. Jau sun fitg motivada d'emprender e da tschertgar ina lavur. Passt die Hose? Nein, sie ist zu eng. Würden Sie mir bitte die Hose eine Nummer größer bringen und gibt es diese Hose auch in Blau? Ein Moment bitte. Era Varvara survegn lecziuns supplementaras da tudestg. Ich? Ich. Du? Du. Ja. Sie? Sie. Schon pudessna dir. Impè da Eileen schläft bei mir, könntest du. du sagen, nein, dann wäre ich, dann bin ich das. Aber was könntest Sie? Ja, super. Und jetzt sagst du? Sie schläft, schläft bei, bei mi. Mir. Mir. Super. Eu nu sa tudais-ch, lura cu ci dess savess tudais-ch, lura pudessi taveller. Eu sun tudais-ch, bod tot il cumün nu sa rumauntsch, hai. Lilia Havrilova ei atgnamein scolasta da lungatgs. Так, трохи у нас сьогодні телебачення. Ну да, да, жевательный. Жевательный внизу сверху. Dapi dus onns cusseglia e sustegna ella las persunas che vivan el center da transit Quadrin a Cuira. Grüezi wohl, Havrilova Lilia, Transitzentrum Quadrin Chur. Es geht um einen Bewohner von uns. Er hat sehr starke Zahnschmerzen. Er ist 9 Jahre alt und er war noch nie bei euch. Nein, immer noch so um 9.30 Uhr. Perfekt. Dankeschön, schönen Tag noch. Ella ei l'emprema fugitiva el Grischun che lavura tagl uffeci da migraziun. An dem Tag, als ich den Vertrag bekommen habe, das war eine wie puff für mich. So viel Glück und so viel Freude habe ich gehabt an dem Tag, als ich Vertrag bekommen habe. Und seitdem, als ich jedes Jahr meinen Vertrag bekomme, habe ich das gleiche Gefühl, weil ich liebe meinen Job sehr. Cunquai ch'ella ei sezza fugitiva, ha ella buc access a tut las datas dallas persunas che vivan el center da transit. Я пришла, Миня. Алло. Привет. Persuenter sa ella gidar da sligiar problems dal mintgadi. Ich habe nur 10 Sekunden, so die Batterien zu wechseln. Hat's geklappt. Yay. Все, дякую. Дякую. Лиля. Merry Christmas. Merry Christmas. Виходимо. Все, дякую вам. Дякую. Дякую. Schönen Tag. Gleichfalls. Dankeschön. Ciao. Ciao. Komm rein. Era sch'el ha anflau cheu ina secunda famiglia, culs patratgs eis ella savens tier siu um ell'uiara. Es ist mein Mann. Die Frau von einem Soldat soll immer bereit sein, dass du deinen Mann nie wiedersehen wirst. Und solche Videos, ich denke, helfen, an das nicht zu denken, weißt du. So können die ukrainischen Soldaten im Wald wochenlang leben. Es ist mein Mann. Meine Leute, ukrainische Leute, die sterben jeden Tag. Jeden Tag stirbt eine Familie, zwei Familien, 10 Familien, jeden Tag mit Kindern. Einfach Leute, die zu Hause schlafen. Und dann kommt die Bombe, kommt die Rakete. Und dann gibt es keine Leute mehr. Und ja, das ist das, das ist schwierig, jeden Tag. Und es ist auch, wie ich gesagt habe, ich bin glücklich hier. Aber manchmal, du lässt dich nicht glücklich sein, weil dort gibt es so viele Schmerzen. Also dort. Ich habe einfach Glück gehabt, hierher zu kommen und eine Arbeit zu finden. Und meine Tochter fühlt sich hier, als ob sie wirklich ein Heimgefühl hätte hier. Wirklich ist es so. Sia feglia Adelina ha anflau in niev hobi. In sport ch'ella fa duas gadas ad jamna. Fechten ist so wie mein zweites Zuhause, weil wenn ich komme, ich kann mit meinen Kollegen, also ich glaube, alle von hier sind meine Kollegen und ich kann mit denen sehr gut sprechen, also über alles. Und ich fühle mich hier sehr wohl und ja. So. A Mustér ha Halina Ponomarenko cuschinau ina specialitad dall'Ucraina. Ella segida cullas uniuns da preparar al café da sentupada. Алло, привіт! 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 Я приготувала налисники. Ellas organiseschan per l'emprima ga in inscunter da fugitivas e fugitivs dall'Ucraina e dad autras tiaras cun indigens. La finamira ei d'emprender d'enconuscher in l'auter ed exercitar il tudestg. Nein, ich arbeite an der ukrainischen Schule. Ich unterrichte Ukrainisch. Ja. Ah, schön. Ja. Ella sesprova da s'integrar. Vegnir frida en ina nova cultura seigi denton buc schi simpel. I think my children adapt Mes dus figls èn s'adattads pli svelt che jau. Are teenagers, but they are in this age when Els èn teenagers ed èn en la vegliadetgna ch'els pon s'adattar meglier. Better and easily. Jau na di betg ch'i saja stà simpel per els da s'integrar. En la scola dal vitg a Mustér han els stuì emprender tudestg da nulla ensi. To learn German from zero. Yeah. Siu fegl Artem fa igl emprendissadi sco specialist da sanadad ella casa da tgira a Mustér. Jetzt bis zum Tisch laufen. Anzi. So. Bitte, noch ein wenig nach vorne, gell? So, ist gut. Bitte schön. Buon Appetit. Schon ell'Ucraina luvrava el mintgamai la stad cun persunas attempadas. Wollen Sie ein wenig Salate? In Salata, Anna? Ja. So, bitteschön. In tec salat, Barla? C'è questo. Salat. So, super. Buon Appetit. Grazie. Anzi. Nicht alle verstehen mehr Deutsch und dann, also ich bin nicht so gut in Romanisch, aber ich versuche auch so in Muttersprache einige Sachen zu erklären. Also nicht mit Sätzen, aber vielleicht mit einzigen Wörtern. Ja. Hallo, Herr Palli. Jawohl. Wir kommen, um Blutdruck zu messen. Jawohl. Blutdruck messen. Jawohl. Kein Problem. Wie würdest du das anlegen jetzt, die Manschette? Also. Seia finamira ei da finir igl emprendissadi cun success. So. 113 auf 61. Ja. Und der Puls ist Puls 63. 63. Und das ist im Normbereich. Gut, dann kannst du das. El sedamonda sch'el duei star cheu e sescolar vinavon. Dankeschön. Tschüss, keine Arbeit. Ni turnar ella patria. Kommt drauf an, wie das zum Abschluss kommt. Aber ich würde sagen, da bleiben. Cheu sa Lilia Havrilova s'imaginar da star pli ditg. Siu giavisch ei ius en vigur. Suenter tredisch meins ha ella finalmein anflau in'atgna habitaziun a Domat. Das ist Adelinas Freund Valera. Oh, muss man sie waschen? Es geht mir wunderschön, danke. Es geht mir wunderschön, weil ich meine eigene Wohnung habe. Da siu um vul ella buca raquintar memia biars detagls. Ihm geht es gut. Ihm geht es gut, danke schön. Also wir wissen noch nicht, wie es weitergeht, was wird weiter passieren, aber was wir genau wissen, dass er will nicht mehr ins Krieg. Er will nicht mehr und jetzt hat er wahrscheinlich eine Möglichkeit, nicht wieder ins Krieg zu gehen. A Domat en curtin sesenti ella da casa, bunamein sco ell'Ucraina. Ничего страшного. Фух. Cheu sa el emblidar in tec els quitaus ch'ella fa dapi gleiti treis onns mintga di per sia patria. Помощь не пришла, должна быть голландская 1 числа, уже 7 нету. Вот мне Vodafone пополнять нечем. Я говорю, как ты живешь от копейки до копейки? Не хватает.